Sertifikadu ne'ebé mak hanesan sei atribui ba ita-nia komunidade sira ne'e ne'e mai husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no mós ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no Ministru Agrikultura, i mak sei entrega prémiu sira-ne'e. I prémiu ne'e hanesan prepara husi Palásiu da Prezidente da Repúblika. Ne'e hanesan ohin ha'u hatete, ne'e hanesan jestu ida hanesan agradesimentu, apresiasaun ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hanesan durante ne'e sira kuda ai, sira proteje ai-laran ne'ebé mak hanesan iha sira-nia plantasaun no mós iha sira-nia fatin ne'ebé maka sira moris ba. Tanba agora daudaun ne'e ne'e, ema ida rua de'it maka iha vontade, iha konsiénsia atu proteje no konserva ita-nia ai-laran. Maibé maioria ita-nia komunidade seidauk, balu seidauk iha konsiénsia. Tanba ne'e maka hanesan liuhusi Dili Internasionál Maratona ne'e, ne'ebé mak fó naran hanesan Semana Matak, ida-ne'e refleta ho ita-nia situasaun, kondisoens ne'ebé maka agora daudaun akontese ne'e, hodi hasa'e ita-nia komunidade sira-nia konsiénsia, hasa'e ita-nia maturidade, ita-nia maturidade polítika, oinsá para ita nafatin fó atensaun, fó protesaun no konservasaun ba ita-nia ai-laran no mós ita-nia balada fuik iha ita-nia país ida-ne'e.